الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين. N be Mansoo tentu la, daafeŋolu kuluu la Mansoo. N be kiisoo niŋ neemoo daani la a bulu, a la kiilaariyaa muubaa ye Muhammad, aniŋ Muhammad la dimbaayaa ɲiimaalu. Wo koolaa, n baadiŋolu, niŋ ali bi naa kacaa la n na bundaa to, miŋ ye a loŋ ko misilime siifaa saboolu, n be wolu le la kuwolu kacaa kaŋ jee nuŋ. N be kontinee la le ka silisilamaa samba naŋ ka bo n danta daamiŋ, ka kontinee fo niŋ Ala ye n nootindi daamiŋ na. Bari n naata kerekereroo ke alifaa dantannu la saaɲiŋ, alifaalu minnu ye a loŋ ko i mu kee kende baa le ti diinoo kono, i mu kee kende baa le ti londoo to, i mu kee kende baa le ti duɲoo to. Anduŋ i wakilita, i loota i ye diinoo yitandi i keeɲaa la, i fee Ala ye yaamaroo dii ko a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Wo ye a tinna i naata jarabi baalu le kaŋ, mansoolu minnu be mararoo la, i jaraboolu le kaŋ jarabi koleŋ, kaatu i ye i yaamari le ko i ye tooɲaa maabo, i maŋ paree ka tooɲaa maabo. I naata wo busa koleŋolu laa i kaŋ. Kabiriŋ ɲiŋ alifaalu la wo alihaaloo bankeeta n na lonnaa doolu ye, wolu naata miŋ farla yandinkunno, wo lemu ɲiŋ ti ko mansa ɲanta le ka nooma. A keta tooɲaa mansa ti walla faniyaa mansa ti, maadaama ate le ye mararoo ke, a ɲanta le ka nooma. Anduŋ miŋ mu malukuwo niŋ dooyaa kuwo ti ɲiŋ dinkiraa to, itolu minnu ka wo kumoo fo, ye a miira miŋ keta nuŋ, wo tumoo la lonnaa foloolu minnu tambita nuŋ, i jarabi koleŋolu minnu soto diinoo la karoo la, aniŋ kawandoo la karoo la, aniŋ kunindiroo la karoo la, wo siifaa naata, yankankatoo naata le ka ye a miira wo marara siifaa hani bii, wo le bi naa kontinee la. Wo ye a tinna i naata kiilaa ɲiimaa la hadiisoolu fasari fasari ɲaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ fasari la wo ɲaama. Bari lonnaalu minnu ye wo ke, a maŋ ke n na biitaalu ti de. Wo lonnaalu tooɲaa tooɲaayaa ɲaama, i la mansakeelu minnu be i ɲaato, niŋ i maŋ i nooma, i be i faa la le walla yankankati koleŋo le kaŋ, aduŋ hani n be bii miŋ kono, wolu be wo le ɲaama. Mansakeelu, i ka itolu nooma le, sawawun i be Ala la siloo kaŋ walla i te Ala la siloo kaŋ, itolu be wo le ɲaama. Wo ye a tinna i ɲiŋ hadiisoolu niŋ Alkuraana aayoo, i buka soŋ miŋ kamali la, i ka a domandiŋolu fo, i buka a timmandi. I ye kuwolu taa, i ye wo farlandi ko طاعة ولي الأمر, ko miŋ be moolu ɲaato, moo ɲanta a nooma la, waajiboo lemu a ti miŋ ye a loŋ ko niŋ miŋ balanta a la, a be ko i ye Ala niŋ a la kiilaa ɲiimaa le soosoo. Anduŋ n si ɲiŋ landi ko Alkuraanoo ye a fo ɲaamiŋ, Ala ko Firawuna faŋo le be tara la a la moolu ɲaato siniŋ alkiyaama, فأوردهم النار. Firawuna le be a la faŋo la moolu ɲaatonkaa la siniŋ a ye i dundi dimbaa kono. Firawuna duŋ, a mu mansakee le ti, a mu maralilaa le ti. Wo moolu minnu bulata a noo kaŋ, Ala ko a be Firawuna samba la dimbaa kono, aniŋ wo moolu muumee bee. Woto manfiina n kono kiliŋ wo kiliŋ, أطاع, a ye noomaroo ke, كافرا, moo la miŋ kaafiriyaata Ala ye. Kene baa to a balanta Ala la, a ye kiilaa ɲiimaa la siloo nooma. A naata bula wo moo noo kaŋ, فإنه, i si a loŋ ite maarii de, i be tara la wo mansakee noo kaŋ ne siniŋ alkiyaama, يقدمك, a be tara la i ɲaato le, فيوردك, a si naa i dundi النار, dimbaa kono. Wo ye a tinna moolu ɲanta ɲiŋ bo la i hakiloo kono ko mara siifaa wo tambita le, saaɲiŋ wo te ke la noo koteke. Adamadiŋolu kuninta le i si ɲiŋ mansakee jawoolu bayi niŋ karte kesoolu la. I si ɲiŋ mansakee jawoolu bayi niŋ karte fayoolu la. Anduŋ niŋ ye a tara i ye i bayi le, i maŋ soŋ, duniyaa bee si i la semboo laa. I si i la semboo dii la ɲiŋ kamma, wo mansa miŋ balanta i bulu, a lafita i ke la i jabbaaruŋo ti, i si a bayi jee diyaa kuyaa. Woto bii adamadiŋolu siita kuniŋo dinkiraa la le ko, I ɲanta ka noomaroo ke Ala la kiilaa la kumakaŋolu la. Kumakaŋolu minnu ye a loŋ ko i be koyiriŋ anduŋ i niŋ Alqur'aanoo maŋ ɲoo waali. Wo doo mu ɲiŋ ti ko, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. A maŋ daa daafeŋ ye niŋ i si daafeŋ koteŋ nooma Ala sookisiloo kaŋ. Niŋ i la mansa be kaafiriyaa kuwo ke kaŋ, i kana a nooma. Bari n ka ɲiŋ ne fo i ye waati wo waati, niŋ lonnaa ye mansa la daa konkoŋ, lonnaa dooyaata, a la makaamoo dooyaata, hani ye a tara a ye a faŋo je ko a mu samoo le ti, bari moolu ka a je ko wulu jifariŋo. Hani ye a tara Alqur'aanoo ye wo le laa kunto, moolu ka a je ko Alqur'aanoo faŋo ye miŋ fo doroŋ, كمثل الحمار يحمل أسفارا. Faloo lom doroŋ miŋ ye a loŋ ko a ye kitaabu jamaa be laariŋ a kuŋo to. Kitaaboo la laa faloo ɲiŋ kaŋ, faloo ka kitaaboo la kuliyaa loŋ, bari a buka a koto loŋ miŋ bi jee. Lonnaa wo lonnaa niŋ i ye a tara i ye i faŋo majii mansa le, i taata a la daa konkoŋ, i ye wo dooyaa soto wo le ɲaama. Lonnaa miŋ ye a loŋ ko mansa ye i la daa konkoŋ, i ye buuɲaa soto, i la londoo nafaa be a la. Bari niŋ ite le ye mansa la daa konkoŋ, i dooyaata, i la londoo nafaa ti jee. Kaatu wo mansa miŋ i ye a la daa konkoŋ, doolu sonta a la, doolu maŋ soŋ a la, minnu bee maŋ soŋ a la, i ye ite jindi duuma le, i maŋ i muta feŋ wo feŋ ti. Niŋ ite ye a miira i be فوق الأعناق, kaŋolu ye santo la le, bal wo moolu ka i je ko تحت الأقدام, ite be siŋolu ye duuma le. Wo ye a tinna biŋ n siita kuniŋo la dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko tooɲaa le ɲanta nooma la. Anduŋ batoo ɲanta ke la tooɲaa mansoo le, miŋ ye a loŋ ko m bee le kaŋ ate Ala ɲaato. Imam Malik, m be a la kumoo domandiŋ fo la, muŋ ne ye a tinna i ye a toora, i ye toora baa laa a kaŋ. Imam Malik naata ke kee le ti miŋ ye a loŋ a wuluuta Madina le. A la baluwo bee, a ye a bee ke Madina le, a maŋ funti Madina i banta la. Kuniŋo miŋ bee a ye a soto Madina la bi'a kono, alihaaloo kono, a kuninta wo le to. Fahamuroo miŋ bee a ye a soto, a ye a soto Madina le. Anduŋ m bee ŋa a loŋ ko Madina, kabiriŋ tumoo miŋ na Makankoolu ye i la kaafiriyaa baa ke, Kureesinkoolu ye i la balaŋ baa ke, Araaboolu ye i la balaŋ baa ke, ka kiilaa ɲiimaa bayi a wuluu dinkiraa to aniŋ a la sii dinkiraa to. Dinkiraa miŋ ye a loŋ ko ate kiilaa faŋ ka a fo ɲaamiŋ, أحب بلاد الله لدي. Ala la bankoo miŋ bee a diyaata nte kiilaa, n lafita miŋ na, wo lom Maka ti, bari i ye a bayi jee. I ye a bayi jee, a taata tumarankeyaa la. Anduŋ ko i ka ɲiŋ ne fo doroŋ, من غرب داره قل مقداره. Moo wo moo niŋ i ye i la suwolu bula doroŋ, i la makaamoo jiita le. I ye kiilaa ɲiimaa bayi a la suwo kono, bari ate la makaamoo maŋ jii de, kaatu tooɲaa makaama jiyo la karoo la, niŋ tooroo be a kaŋ, a bota a faŋo la suwo kono. Feŋ wo feŋ maŋ a saabu fo a la a fo ko Ala dammaa le bi jee. Minnu ye a bayi, wo sembetiyolu lomu, duniyaa semboo le be i bulu, laakira duŋ wo be Ala le bulu. Bari ɲiŋ duniyaa kono semboo be itolu le bulu, i ko kiilaa ye funti janniŋ i ka Ala kiliŋ ne fo, أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Ite ka alolu bee ke Ala kiliŋ ti, wo mu kaawaa kuu baa le ti. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم. Kafoo doolu wulita i kono, i ko moolu, ali bo kiilaa bala, ali sabari ali la jalaŋolu batoo la, إن هذا لشيء يراد. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a wuli ali kamma le, ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة. Ntelu maŋ ɲiŋ moyi diina koteŋolu la minnu naata janniŋ Muhammad be diyaamu la. Ala kullin, Malik wuluuta Madina le, kiilaa la bayimbayiŋo sanji 93. Sanji 93, Malik wuluuta Madina. Malik a kuluuta Madina le kono, a la karaŋo ke Madina le kono, a ye fahamuroo miŋ bee soto, a ye a soto Madina le kono. Madina duŋ, moo miŋ wuluuta jee, i keta Ala batulaa ti, i keta Ala noomalaa ti, diyaakuyaa miŋ be tara la i kono, wo lom ɲiŋ ti ko صاحب المدينة. M be ɲiŋ saatee miŋ kono, saatee tiyo bi jaŋ ne, hani ye a tara a jaatoo murunta ka ke bankoo ti, bari a la ruuhoo, wo lom Muhammad صلى الله عليه وآله, a be ɲiŋ saatee le to. Moo wo moo niŋ i ye a tara i be wo saatee le to, sako wo waatoo la, i ye a loŋ ko Abubakar Siddiq be ɲiŋ saatee le to, Umar bin Khattab be ɲiŋ saatee le to, Uthman bin Affan be ɲiŋ saatee le to, ɲiŋ saayibi ɲiimaa baalu, saayibi baalu bee be ɲiŋ saatee le to, kiilaa nomo ɲoomaalu, ummahatul mu'minin bee be ɲiŋ saatee le to. Woto tooɲaa Malik kuluuta dinkiraa, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko a ɲoŋo te keeriŋ duniyaa muumee bee le kono, niŋ i naata ka kiilaa la siloo nooma. Malik, a keta kee kiliŋ ne ti keelu kono, miŋ ye a loŋ ko lonnaa baalu ko Shafi'i be ɲaamiŋ, aniŋ Abi Hanifa wolu be ɲaamiŋ, i ye miŋ yitandi Maliki la kuwo to, a ka ɲanta ka ke wasoo ti Maliki faŋo jaatoo ye, aniŋ moo wo moo ye Maliki loŋ, ko Maliki tooɲaa yaakaari moo le mu, moo fahamuriŋo le mu, lonnaa le mu a ti. Malik ko Ala ka a fo ɲaamiŋ doroŋ, من المؤمنين رجال, kee doolu be Ala la liimaaniyaa moolu kono, wala moo doolu be Ala la liimaaniyaa moolu kono. A maŋ a fo من المؤمنين ذكور, a ko le ko رجال. Moo doolu be Ala la liimaaniyaa moolu kono, صدقوا ما عاهدوا الله عليه. I ye tooɲaayandiroo ke kuu la le, i ye Ala laahidi miŋ na. فمنهم من قضى نحبه. Doolu bi jee, wolu naata faa wo siloo taamoo kaŋ. ومنهم من ينتظر. Doolu be i kono, wolu be baturoo ke kaŋ, muŋ tuma le i be i fanaŋ faa la. وما بدلوا تبديلا, i maŋ soŋ ka faliŋ faliŋ ɲaa la. Muŋ ne ye a tinna? ليجزي الله الصادقين بصدقهم. Ala be tooɲaa foolaalu joo la i la tooɲaa kaŋ ne. ويعذب المنافقين, a be naafikoolu yankankati la le, إن شاء, niŋ a diyaata ate Ala ye. Naafikoolu yankankatoo maŋ tara moo kaŋ, bari ate Ala faŋo niŋ a diyaata a ye le, a be i yankankati la, أو walla يتوب عليهم. A si tuuboo muta i ma le, a ye soŋ i la tuuboo la, إن الله كان غفورا رحيما. Kaatu Ala, a keta kafarilaa le ti, a keta balafaalaa le ti. Imam Malik, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, a wuluuta waatoo miŋ na, kiilaa ɲiimaa la bayiŋ bayiŋo sanji 93. Anduŋ a la baluwo muumee bee, a ye a bee ke Madina le kono, a buka funti jee fo niŋ i ye a tara a be taa hijoo la walla umra la. Imam Malik naata ke moo ti miŋ ye a loŋ, tumoo miŋ na a ye fahamuroo soto diinoo la karoo la, a naata halaka soto kiilaa ɲiimaa la misiroo kono. Lonnaalu ka a waliŋ, mansadiŋolu ka a waliŋ, moo bee ka naa a waliŋ ka a lamoyi, moolu miŋ ye a loŋ ko fasaha be a bulu, londoo be a bulu, hikimatoo be a bulu. A ye a tinna mansa wo mansa siita, maralaa wo maralaa siita, fo i ye hisaaboo ke Maliki ye, i ye hakkiloo tu a la kuwo to, kaatu moolu ka a lamoyi baake, anduŋ moo fahamuriŋo le mu a ti fanaŋ. Wo tumoo la Madina kono, miŋ be marariŋ jee, miŋ mu halifoo ti, i ka a fo a ye ko, miŋ be marariŋ Madina la, i ka a fo le ko Jafar ibn Sulaiman, wo le be marariŋ Madina la, jamaa la mansayaa tumoo la, wo le mu Abi Jafar al-Mansur, waatoo wo la wo mansayaa tumoo la, a ye Jafar ibn Sulaiman, a ye wo le taa, a ye a marandi Madina la. Ɲiŋ dinkiraa to, niŋ miŋ ye kiilaa ɲiimaa la misiroo jiibee, moolu la suuloo ka tara a kaŋ ɲaamiŋ, niŋ miŋ ye Maliki la kumoo jiibee, moolu lafita a la ɲaamiŋ, aniŋ i ye a la kumoo moyi ɲaamiŋ, moolu ka naa bo a ye le من كل صوب, ka bo duniyaa dinkiraa muumee bee to ka naa ka a lamoyi. كلمته كانت مسموعة. Maliki la kumakaŋo naata ke kumakaŋ moyiriŋ ti. وحكمه, a la kiitiyolu fanaŋ, كان عدلا, a keta kiiti tilindiŋolu le ti. بالقرآن يقول, a ka fooroo ke niŋ Alqur'aanoo la, وبسنة رسول الله صلى الله عليه وآله يحكم, a ka kiiti kiilaa ɲiimaa la sunnoolu la. يفهم من أحاديث رسول الله, a ye fahamuroo miŋ soto kiilaa ɲiimaa la hadiisoo to, ما لا يفهمه غالبية الناس. Fahamu ɲaa miŋ ye a loŋ ko moo jamaa baa maŋ wo ke kiilaa ɲiimaa la hadiisoo la, ko ate Maliki ye a ke ɲaamiŋ. Malik ka kuwo tariyandi, a la jaraboo laata a kaŋ ɲaadii le. Ɲininkaarilaalu le ye a ɲininkaa a la hadiisoo, a la kacaa kono ka a yitandi ko moo miŋ niŋ i ye i forcé ko diyaa kuu i ye a kali, ko ɲiŋ mansakaari m be a nooma la le, niŋ i ye i forcé a kaŋ ne, baawo i ka wo le ke, khulafaalu ka wo le ke. Kaari le be ke la ɲiŋ khalifa ti, ali soŋ a la diyaa kuyaa. Ali soŋ a la diyaa kuyaa. Wo tumoo la, حرية الإنسان كانت مغصوبة. Hadamadiŋo la foroyaa, i ye wo sisi le, wo maŋ tara keeriŋ koteke. بل miŋ be keeriŋ wo tumoo la, أحكم, m be kiitii le kunna la, سواء شئت أم أبيت. A diyaata i ye walla a kuyaata i ye. Ko i ka miŋ fo doroŋ, niŋ mansa lafita siloo ye bo i kuŋ kono, i kuŋolu be fara, bari siloo be bo la jee le. Wo le mu wo tumoo kiitiyolu ti. Wo tumoo la, mansakee ɲiŋ lafita ka sii, a siita le. Bari silaŋ tumoo miŋ na a be sii la, a ye moolu forcé le diyaa kuyaa, i ye kali ka a fo ko, n sonta i la khalifayaa la. N sonta i ye ke n ye mansakee ti, diyaa kaŋ noo aniŋ kuyaa kaŋ. Moo wo moo maŋ soŋ doroŋ a be i yankankati la. Tenkuŋo be keeriŋ, i naata Maliki ɲininkaa ɲiŋ hadiisoo siifaa la. Maliki naata a fo i ye ko, أيمان البيع للخلافة. Ka kaloo forcé diyaa kuyaa puru moo naa ke khalifa ti, wo kuwo be ɲaadii le? أفتى مالك, Maliki naata a fo i ye ko, أن يمين المكره لا تلزم. Moo wo moo niŋ i kalita le, i ye laahidoo le dii, anduŋ i ye i forcé le ko i ye a ke. I ye wo kaloo ke wo kuwo miŋ kaŋ, i maŋ ɲaŋ ka wo nooma, i maŋ ɲaŋ soŋ na a la. Baawo i maŋ lafi a la, bari i ye i forcé le. Anduŋ niŋ ŋa a jiibee hani diinoo faŋo jaatoo to, moo maŋ ɲaŋ moo forcé la ka ke diinoo ti, wo le naa Ala ka a fo ko لا إكراه في الدين. Forcéroo maŋ ɲaŋ tara la diinoo kono, قد تبين الرشد من الغي. Kandoo bankeeta le ka bo filibanteeyaa kono, فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. Niŋ moo wo moo niŋ i ye ɲiŋ taaguutoolu bula, taaguutoo wo le moo miŋ ye a loŋ ko i marata moolu la, i ka kiitii i la keeɲaa la Ala maŋ lafi miŋ na, i ka a fo le ko taaguut. فمن يكفر بالطاغوت, woto niŋ moo wo moo niŋ i kaafiriyaata taaguutoo la, i balanta a la, ويؤمن بالله, i balanta taaguutoo la, i naata laa Ala la, فقد استمسك بالعروة الوثقى, wo le ye julu bambandiŋo muta. Tumoo miŋ na i ye Maliki ɲininkaa ɲiŋ na, Maliki ye ɲiŋ ne fo i ye ko, أن يمين المكره, moo miŋ ye a loŋ ko المكره, i ye moo miŋ forcé diyaa kuyaa kaloo kaŋ, لا تلزمه, wo kaloo ɲiŋ, i ye i forcé miŋ kaŋ, a maŋ ke kunna forcé ti, i maŋ ɲaŋ ka wo nooma, bari i ye diyaa kuyaa jee le, wo le ye a tinna. Kabiriŋ ɲiŋ keta, i ye Maliki ɲininkaa, jamaa baake Maliki niŋ a diyaamuta faŋ, moo buka a fo a ye i la daliiloo le. I ye a loŋ, kuu kiliŋ be keriŋ bii faŋo na lonnaalu, i foota ka wo loŋ ne. I maŋ a loŋ miŋ mu moo la jeeroo ti, رأي الإنسان, i maŋ a loŋ miŋ mu farkoo ti بين رأي الإنسان وبين الدليل. Miŋ mu hadamadiŋo la miiroo ti, aniŋ miŋ mu daliiloo ti. Daliiloo wo le mu ɲiŋ ti, lasiloo miŋ ye a loŋ ko i la miiroo loo wo le kaŋ, n lafita i ye wo le fo n ye. N si a fo i la daliiloo le. I la miiroo ŋa wo moyi le, bari n si i la daliiloo le. Bari Malik, a la londoo be ɲaameŋ, aniŋ a la looɲaa be ɲaameŋ, niŋ a diyaamuta, i buka a fo a ye i la daliiloo le, kaatu a ka diyaamu ɲiŋ daliiloo la. A buka ke raayoo ti. Ate la raayoo dammaa buka diyaamu wo la. Bari niŋ i ye a tara i ye moo la kuma doo fo a ye, miŋ ye a loŋ ko wo ye hadiisoo ye ɲiŋ ne ɲaama, walla Alkuraanoo ye wo fasari ɲiŋ ne ɲaama, a si a fo i ye ko wo mu wo la raayoo le ti, wo maŋ ke ntolu yaa raayoo ti, n maŋ soŋ wo raayoo la, wo mu a raayoo, a maŋ a fo daliiloo la. Malik kabiriŋ a ye ɲiŋ kiitiyo ke, ka a yitandi ko moo ye i forcé kaloo miŋ kaŋ, wo kaloo ɲiŋ a maŋ, لا تلزم, a maŋ ke diyaa ko i ɲanta wo ke la. Daliiloo miŋ Maliki be looriŋ a la, wo le mu kiilaa ɲiimaa صلى الله عليه وآله, ko Ibn Abbas ye a fo ɲaamiŋ. Ibn Abbas ko kiilaa ko ɲaadii le, ليس على المستكره طلاق. Niŋ i ye i forcé diyaa ko i ye i la musoo bula, i ko n maŋ taa a bula la. I ko i ye kali i ye i la musoo bula, i ko n maŋ taa a bula la. I ye i tuloo fadi, i ye i lipa, i ye i danfu, i ye kuwolu ke, i ko i ye kali ko i ye i la musoo bula, i ko billahi wallahi ŋa n na musoo bula la. Wo kumoo miŋ i ye a fo, ŋa n kali Ala la ko ŋa n na musoo bula, wo maŋ ke musu bula ti, kaatu i ye i forcé le. Yoo, wo mu kuu le ti miŋ be looriŋ, a be londiŋ janniŋ ɲiŋ khulafaa'olu bi naa la, kiŋ mansakeelu bi naa la, i be i la ɲiŋ kuwolu landi la i kaŋ. Kabiriŋ i ye Maliki ɲininkaa, Maliki ye jaabiroo ke ɲiŋ ne la. Aduŋ hadiisoo miŋ a ye a laa a kaŋ wo le mu ko Ibn Abbas ye ɲiŋ kumoo miŋ fo. Kabiriŋ ɲiŋ keta silaŋ dukudukoo foloota moolu daa la, anduŋ kuu kiliŋ bi jee. Lonnaa miŋ ye mansala daa konkoŋ, a buka lafi lonnaa koteŋ na. Lonnaa miŋ ye mansala daa konkoŋ, n maŋ a fo mansa ye miŋ na daa konkoŋ de, bari lonnaa miŋ ye mansala daa konkoŋ, a buka lafi lonnaa koteŋ na. Kaatu miŋ bi jee, ate sonta miŋ na, ɲiŋ lonnaa koteŋolu te soŋ na wo la. A si silaŋ ɲiŋ na ko nte ka miŋ ɲiiɲandi mansa ye, niŋ ɲiŋ lonnaa doo naata naa ɲiiɲandi la, kaatu ate ye a loŋ ne, niŋ i ye a tara salata, a mu lonnaa le ti, a ye a loŋ ne ko a be siloo miŋ kaŋ, a maŋ ke sila looriŋo ti, woto niŋ lonnaa doo naata miŋ silata Ala la, wo be sila koyoo yitandi i la le. Yoo, kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta, woto Malik, a la daliiloo be looriŋ miŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko kiilaa ye ɲiŋ ne yitandi ko, ko Ibn Abbas ye a fo ɲaamiŋ, niŋ i ye i forcé ko kali ŋa n na musoo bula le. I ye wo kaloo miŋ ke, wo musu buloo maŋ ke musu bula ti. Bari kabiriŋ tumoo miŋ na Abi Ja'far al-Mansur, ɲiŋ kibaaroo siita a la, saatee kono saayiŋ ɲiŋ ne ka fo de, Maliki ye a ɲininkaa le a ko teŋ, lonnaalu minnu fanaŋ bi jee, bee naata commencé ka wada be ke la, wasuwasa be ke la, ka taa fenke yaa, khalifa yaa, Abi Ja'far al-Mansuri ka taa yaa, ka kuma jamaalu fo a ye Maliki la karoo la. Bari wo tumoo la Abu Ja'far faŋo jaatoo, Maliki ye a buuɲaa baake le, a ye horomoo dii a la. Bari silaŋ kuu le naata miŋ ye a loŋ ko, Ko Shakespeare ka meŋ fo, to be or not to be. Imma an takuna ma'iya aw tatrukni. I ye laa n kaŋ n be miŋ fo la, walla i ye jamfa n na. Silaŋ ɲiŋ ne bi jee, silaŋ Malik la kumakaŋo miŋ be looriŋ ko i ye moolu forcer ka kaloo miŋ ke, wo maŋ ke kuu ti moo ɲanta ka miŋ nooma, wo le koto mu ɲiŋ ti ko Al Mansur ate ɲiŋ ne je ko woto silaŋ, ŋa moolu minnu forcer naa ke, i bi naa bo la n koto le de, kuwo bi naa koleyaa le, fitinoo bi naa wara la n kaŋ ne n niŋ n na moolu. A ko, ali taa, a ye moo kii kulloo kono ko i si taa i ye Malik ɲininkaa ɲiŋ kuwo la baŋ. A ye kiilaa kii Malik ko i kana ɲiŋ kumoo fo koteke. A ye wo fo a ye kene baa ko i kana ɲiŋ kumoo fo koteke. Jafar bin Sulaiman, wo ye kibaaroo sindi a la ko mansakee de, a maŋ lafi i naa ɲiŋ kiitiyo fo koteke. Niŋ moo ye i ɲininkaa le, i kana a fo koteke. Ko kaloolu minnu keta, a ko dandi ɲiŋ ɲaama. Malik duŋ, la yakhafu fi iqamati al-haqqi lawmata la'im. A buka sila ka tooɲaa londi la jarayiroo siloo kamma. A buka sila wo la fewu, a ka tooɲaa londi le, a ka tooɲaa fo le. Kabiriŋ ŋa ɲiŋ fo, Malik be deera, a maŋ a fo a ye n te a ke la. Luŋ doo Abu Jafar, a tondi, naam, Abi Jafar al-Mansuri, a naata moo kii kulloo kono. Malik be karandiroo la, moo be faariŋ jee tep. A naata Malik ɲininkaa ɲiŋ kali kuuɲaa la. Malik ye hadiisi kiliŋo seyinkaŋ a ye. Ko kaloo kaŋ, niŋ forceroolu keta jee doroŋ, i ye forcer, i ye kali miŋ kaŋ nafaa maŋ tara moo to, a maŋ ɲaŋ ka taama. Kabiriŋ wo fota wo dinkiraa to doroŋ, wo ɲaama Abu Jafar al-Mansur, a ye Malik yaamari ko i nene kana ɲiŋ kumoo fo koteke, a ye daŋ ɲiŋ na. A kana fulanjaŋ koteke, i nene kana ɲiŋ kumoo fo. Kibaari koyolu la diyaa la ko a ye miŋ kulloo to kii Malik kaŋ, wo ye Malik la jaabiroo futandi a la le. A ko ali muru Malik, ali a fo a ye ko n maŋ lafi a ye ɲiŋ kumoo fo koteke. Kabiriŋ a ye ɲiŋ fo, Malik maŋ a danku. Kaatu Malik maŋ tara jee niŋ a si ke fitina fenkelaa ti, bari londoo le be a bulu miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ɲininkaa a ka i jaabi wo to le. Kono n si ɲoo hakkiloo bulandi ɲiŋ na bii, wo siifaa te ke la noo de fo moo kunimbaloolu yaa de. Ka a fo mansa ye miŋ fo diyaa kuyaa ye taama, fo moo kunimbaloolu yaa duniyaa kono. Ŋa a je le hani n faŋo yaa, kartee fayita le, mansa ko a maŋ, ɲaatonkoo ko a maŋ, a sonta le foloo, a naata balaŋ. Bari biriŋ a balanta, duniyaa bee maŋ wuli baŋ? Luŋo miŋ na karaaroo be taa la Umamul Muttahida, United Nations, miŋ be marariŋ ka yaamaroo dii Swedishoo le mu. A ko ali taa ali ye a bondi jee. Bankoolu ko, banku diŋolu ko i lafita ɲiŋ ne, niŋ ate maŋ soŋ ate ye bo jee. So bii wo le be keriŋ, i te a fo la ko i be murundi la asiroo la miŋ ye a loŋ ko ma qabla tarikh, janniŋ asiroo faŋo bi naa, taarikoo faŋo bi naa la kuwolu miŋ be keriŋ. Bii wo te ke la noo koteke, fo moolu ye minnu maŋ kuniŋ de. Moolu ye minnu ye a loŋ ko i maŋ hakkiloo taamandi noo, i maŋ diinoo ke noo i faŋo taa ti, i ye a ke wandi taalu le ti, i ye a ke wotuma moolu le taa ti. Alaa kulli, kabiriŋ ɲiŋ kibaaroo siita, Malik maŋ dee, a be a la kuwolu ke kaŋ. Wo ɲaama, Al-Mansur a naata miŋ ne ke, a ye kiilaa kii ko, ali ɲapi Malik kaŋ, ali taa a arrest, ali taa a muta naŋ. I ye Malik muta naŋ, ko wo siifaa miŋ nene ka ke Gambia, alimaamoo muta i ye dinkoo sii i ye a saaree fo a kaŋo to. Alimaamoo muta i ye a lipa, moolu muta i ye i faa ka i siŋolu kuntu ka i fayi baadeelu kono, wo siifaa, wo tumoo, Allahu akbar. Moo buka a bulandi noo faŋ. Alaa kulli, i naata Malik kamma ɲiŋ ne ɲaama. Kabiriŋ i naata Malik kamma ɲiŋ ɲaama, mansakee ye yaamaroo dii ko, ali i lamoyi jaŋ a ye miŋ foloo fo de. Ali a wura a bala kenseŋo, alimaamu, ɲaatonkoo miŋ be ko Malik. A ko i ko ali a wura, ali ye a la sitifaanoo bee bo a bala. Madina kiilaa la misiroo kono. Ɲaatonkoo miŋ be ko Malik. Duniyaa bee be bori la ka naa miŋ lamoyi. Tenkuŋo be Madina kono, sumiyaa bi jee, n be sumiyaa miŋ na, wo loŋ fitina kuu ti jee dara, a naata ɲapi a kaŋ. Ka Malik alifaayaa be ɲaamiŋ ka a la sitifaanoo bee bo a bala. Sitifaanoo dammaa la boo niŋ a danta wo la, wo feseyaata, hani ye a tara wo ka alifaalu faa le. Alifaa miŋ be ko Malik. A la horomoo kaŋ, a ko a te samatoo duŋ na Madina kaatu kiilaa ɲiimaa taamata jee le. Kiilaa ɲiimaa taata daamiŋ, ate siŋ kenseŋo, a te samatoo duŋ na kiilaa ɲiimaa sinnoo kaŋ. A la horomoo kaŋ, a ye miŋ soto kiilaa ɲiimaa ye. I ye a muta wo le ɲaama, i ye Malik muta wo le ɲaama, i ye a la donikoo bee bondi a bala. Ali i miira de. I naa a muta ka a busa, busa ɲaa miŋ ye a loŋ ko Ala dammaa le ye a loŋ a dimoo be daŋ na ɲaamiŋ. Keebaa kotoo miŋ be ko Malik. I ye a busa le fo i bi naa kasaara la, ka a lipa kende kende ke. Wo fanaŋ bee koolaa, ka a baloo muta, ka a buloo wafu. I ye a buloo muta le, i ye a wafu fo a buloo bota, niŋ kumu domandiŋ a bee be kuntu la ka bo a jaatoo faŋo bala. Kabiriŋ wo keta, Maliki nene maŋ a buloo faŋo cika noo koteke, fo niŋ a ye a bulu doo le taa ka a maakoyi puru a naa cika, i ye miŋ ke Maliki la. A buloo bota ɲiŋ bulu kaŋo to jaŋ, domandiŋ a be kuntu la faŋ ka bo jee. Kuloo faŋo le bota, bituŋ a munta a buloo be dendiŋ wo le ɲaama, a buka a mamandi noo faŋ fewu. I ye busoo, i ye ŋayiboo siifaa muumee bee ke Maliki la wo le ɲaama. Ɲiŋ kamma, muŋ kamma? لإسقاط هيبته. لإسقاط هيبته. يسقطوا هيبته. Maliki ɲaasilaŋo miŋ be moolu la, Maliki la karoo la horomoo miŋ ye a dii a la, i lafita ka wo le boyi. ومنزلته, Maliki la makaamoo miŋ be moolu bulu, i lafita ka wo le tiɲaa kenebaa to, moolu bee be siiriŋ, niŋ keebaa musakafu kee be, keebaa lipa la. I ye masiiboo siifaa muumee bee ke a la. I ye halakoo siifaa muumee bee ke a la. Ɲiŋ ne keta Maliki la looɲaa ti. Anduŋ a maŋ kuu jawu ke. A ko le ko, niŋ i ye moo forcé kaloo la kuu wo kuu kaŋ, a ye wo kaloo miŋ ke, a ye a ke wo kuwo miŋ kaŋ, wo buka ke noo ko, niŋ i ye forcé ko i ye i la musoo bula diyaa kuyaa, wo buka ke musu buloo ti, anduŋ wo nene te ke la musu buloo ti. Bari i ye miŋ ke Maliki la wo dinkiraa to, ŋa a je le, i ye a wura la bara kenseŋo kek. I ye a lipa, i ye a buloo wafu, puru ka a buloo faŋo jaatoo bee tiɲaa, i ye a wafu le. Biriŋ wo keta, Maliki buka a ɲiŋ buloo faŋo cika noo a faŋo ye, a ɲiŋ bulu doo a ka wo le taa ka a maakoyi niŋ a be a buloo cika. A baluuta wo le ɲaama, Kiilaa la bayiŋ bayiŋo sanji 179 Maliki faata. Moolu minnu ka sii bii ka i miira ka a fo ko Mansa Manɲanka Soosoo fo, mansoolu minnu ye a loŋ ko i be ko Abi Jafar al-Mansur. M bi naa wolu le soto la baa? Naam, sutiyaata ŋa doolu soto. Bari fo duniyaa be tara siiriŋ ka n jiibee le baa? Moo be bala firiŋo ke kaŋ, a be Ala la siloo soosoo kaŋ, i ye laa kaŋ ka a fo ko n ɲanta le ka mansa nooma diyaa kaŋ, kuyaa kaŋ. Wo lonnaalu minnu be tiliboo, m maŋ a fo n na maafaŋolu le, m be lonnaalu, Arabu lonnaalu, minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ baynal kawsayn, i ye a miira ko i ka miŋ fo, wo be kuu sotoriŋo le ti, bari i faŋo ɲaa be a la, a maŋ tara sotoriŋ, walla يتضاحكون على أنفسهم, i be jeloo ke kaŋ i faŋolu la. I ka a fo ko mansa ɲanta nooma la, maadaama a maŋ naa kaafiriyaa fee miŋ be kenebaa to. Kaafiriyaalu bi jee miŋ tambita ɲiŋ na ka a fo moo ye ko fii maŋ maa komoo mu kendu fii julli. Nte le taa mu jaŋ ti, moo te sali la jaŋ. Kaafiriyaa le tambita wo la baa? Kaafiriyaa le tambita ɲiŋ na moolu kuwo miŋ maŋ ke fariloo ti, ko bannaa saloo, sunkari saloo, farila nte. I ye moolu la jume diyaa ko i ye a ke waatoo miŋ diyaata ite ye. Ali ye a miira baluu le be jee baa, baluwo miŋ ye a loŋ ko liimaaniyaa baluwo le mu, niŋ i ye a tara sala ti, ɲiŋ ne mu Ala la kiitiyo ti, ka a fo ko ali mansa nooma, a tilinta walla a maŋ tiliŋ. Alaa kulli, ɲiŋ mu kiliŋ ti miŋ ye a loŋ ko m bi naa wo laa la n na ɲiŋ dinkiraa kaŋ, Imam Malik a la tooroo keta ɲiŋ ne, sanji 86 ɲoŋ a ye wo le baluu. A munta ko niŋ kuu mu a ye kara fuloo bee je le, Umawiyiinolu la karoo aniŋ Abbasiyiinolu la karoo, a ye a muumee bee je le, tumoo miŋ na baluwo be keriŋ, a ye ɲiŋ kara fuloo bee le je. A niŋ a la ɲiŋ londoo, aniŋ a la ɲiŋ kuwo muumee bee, mansakee ye ɲiŋ ne laa a kaŋ. Bari wo mu kunuŋ ne ti, bii niŋ mansa miŋ ko i be wo laa la moolu kaŋ, bee ŋa a je le hani i ye miŋ keta jee, yoo, a ye kuu ke noo le bari. Miŋ ne naata ke kuwo labaŋo ti, Ala ko i ka miŋ fo doroŋ, يمهل ولا يهمل. الله يمهل ولا يهمل. A ka kuu lamoyi, bari a buka kuu tu jee de. Wo ye a tinna wo to, m be ali jayi la baake, m be Ala daani la niŋ lonnaa koteŋ, ɲaatonkabaa koteŋ fanaŋ si naa beŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye busoo laa a kaŋ ne, i ye halakoo laa a kaŋ ne, waatoo le, waatoo miŋ ye a loŋ ko كلمة واحدة, kumakaŋ kiliŋ, تحكم الشعوب, wo le ka mara kaŋo bee la. Mansa koteŋ wo le be, niŋ mansa wo la, ite le be taa la. Ala baraka baake, ali baadiŋ Sidi Ali Jaan, m be ali kontonna, wassalam.